Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha. Nihang Karbi Anglong Center a hithialong phuluni angkang BJP party tumpen lead songrong phar ami phi ke kaipo. Lead songrong phar Karbi akhaya phan aman ke jor pusi arboko. Pini Arkoya chikloni phai krepli adabapor phuluni constituency ke parlo center a hithialong phuluni BJP party tumpen lead songrong phar ami phi ke kaipo nang kok atheke PGR VGR kache song ponalong Karbi akhaya phan aman ke jorpon akache song ason ke kapre dupikla bonta non ke achu kache soy sendal ale kachi lahai ke isi khaya phan aman ke jorpina lasi lason khai aman ke joraphan ke Karbi atum anta pin rempo nangji lapen adai sitami en ponangji puta ningjepo kache song atum ke kapre ka song atum anta dupikla bonta lason lead song rong phar ke japona son ke avila Lasi, lason atuma phan ke leader puta hokpo nang ni puta pachini po. Phuluni pen nang ke lo berta Bidor Singh Terang report Karbi Anglong News Channel. Iposi pinili tum ladak na puson a program deng ponang kok na ke pini kado we Karbi Anglong arata puta chini no ke damtang porkanti homosti along CM interaction program ke pad do long ili tum sar ka ching honai dor sing rong hang lam the pu thak et hek a od lang no tum mate lit son rong phar faction atum a group atum la puson ili tum ka ching honai IMLA phan kalili kalang lang karbok pu thak se pinang le tum phan social media nang a thingu ni tum bang nang kok lo sikhe bang na karon mangela le isi bangge ini tum hal suta di ong dung Karbi nihang nirep arat atum ninje dun prai cincapum prai kapuson athema pilo lodangte alang litum ke dam tang apor hor lapuson VGR men pen NC kapuson ka protest a program denglo labang so program along alang litum sendela lek aking op alek arphek pen achuche soy kalili kang nang ke claim pon laso protest amen pen alang litum ke claim pon nasi nilitum kipu dami alam magalalo lapuson nabang pu jate mane lapuson ke claim tap leaders bangke nilitum Karbi Anglong arata tum ke leaders pu tung te ba la pen hok hek ke daji pipon ma pulang te ili tum Karbi society long bangke ho pir the nang ke plang pen non an ili tum kachini dun ke thek dun an eno hektik emek hektik la bangke la son ke aker tang thetan binong athema ili tum a purkimo la bangso ritiniti le langdam postame la puson ke asong tin pini India adang le punoi ba Assam adang le punoi ba Karbi Anglong long le punoi lason nakhak asongja po tum penang an mane angdeng nang ke claim do te wapis ta la puson sendel keng over lek chi yirui pente protest te la pen la puson ke claim kle athe jong si aho ha ke claim bek ji pulta atwar do lang eli tumolong sita la son bang ke kartang puili tum ipu sare pisar tum ta eli tum pan ithan ipare te kang je sendel king of la puson ar phek ba chu che soi tap che soi pru ke la ke hala son chong hi mek lang non no lang no tum pan nep check pen rara tum ka bisara long si la puson asai ke claim po uludang te non alang le tum la puson e claim pru te alang le tum ke chok che de lo alang le tum bang ke la ke Karbi society mate Karbi ba iliso Karbi arara tum phan aman ke jolo kasila so aman ke jor bange not only ili tum that kali kado we Karbi Anglong asong do an dum da thur paksi protest nangji chedan nangi adai hang nei pini lahai kado we lang tum ke claim tap ke la ke Karbi khaya phan nong no ke jo
alam mangela lo mati la si la so matha si a song tin tum tame pini kaprek dak kar biang long song do alang li tum bangta la so bangke protest nahi la pen la hai tum han adai areng enangji la pen la tum ke swa suti dotang tum lo la tum bhan ke mane lang parai si binai kudam pulong te jintak hirim lahai lang APHLC Hamren Constituency Phongjangre PS Committee atumpen pherang ke amai kangnipo Lapen Pipot si press meet ke phanang kok make kedamtang arkoi ni phai sirkep ningkan suri hinira ingkoi raporni West Karbi Anglong Lakhanar kep Hamren Constituency Phongjangre PS along BJP atu Master ning amai kapedo ponahut don flick kebra hini APHLC ahem tu natum BJP along chingbedun tanglopuke ahok alam kali lake angkur kawi alam lake EM Mongol Singh Timong kapacho bailuputa APHLC Hamren Constituency dun maipu Bir Singh Tirangpen phirang ke amai ke pha ahut ningjepo Jongsi APHLC avelo pulotangte atia eta avelo pulote nilituma phan pinita dak nang theklong ledet nangpo non pipotsi dokoklo ante Lasi lahai ke kachobai pen latum angbong BJP hijanjan blacklist kachibitang atuma phansi laso BJP master ning amai hut pache join dun Lapenpu EM Mongol Singh Timong Jongsi Phongjangre PS along kanghon kangjin sopen kipi kapajer do opua sonte pini arni nilitumta langbung langplet alang junlong ledet nangpo non pipot si son chemanang kokloputa ningjepo La silake EM Mongol Singh Timong kachelangle apot lapen puan chota kalilang medical sub center seta pini arni anta patang thekthela dakpenle matha damnot lason angkur kawi alampen radaphan apharlo chojornangni lapen political ali mate amithang jongjung aphan ali chotpulote nangni pusi pherangke amai ke phahut ningjepo Lason si kedamtang MSC MP election ahuta APHLCC high bomla lapen non pen eprang antame APHLCC Phongjangre PSK high jilang puta Rajesh Rongpi pen pachinipo lapente Karbi Anglong arado ansita manghu mangram nangni lake thang ahidam de alamlo puta pherangke amai ke pha along karbokpo Pado sonsi APHLC along kachisong tip anokbi atumpen lamthi chipaklangpo Hamren pen nangkelo berta Baskarong pi report Karbi Anglong News Channel. To pini tarik kripli arkoya ceklu surini rank rapo nilitum APHLC Hamren constituency kaparlo pada Phongjangre police station along kecengsi ke nangtum kerangke abutung dong anta chorolo ima nilitum nang kipapen nangtum kirang apot masih non nilitum kecengsi bangke nangtum akan kacipacini langsung nang deng sedang po kecengsi nilimitang kan cepacini po nilimen Bir Singh Terang nili Hamren constituency along vice president arpu siklembong lapen dak biasa long tami advisor arpu isapel siklembong bo lapen lalu alang li bangke alang li mena bangke Rajesh Rongpi alang li Phongjangre biasa nong presiden lo APHLC pentua alang li mena bangke Khonsing Terong alang li ke secretary dadak Phongjangre biasa lo APHLC secretary lo tu alang li mena bangke Jensing B alang li bangke advisor lapen pupu adara bangke assistant secretary lo biasa lo alang li mena bangke Bharat Timur lapen pu alang li bangke Ronghang Sahu Rup Singh Ronghang alang li ke vice president Phongjangre APHLC lapen pu alang li bangke Dhon Singh Inghi alang li ke Phongjangre APHLC advisor lo lapen pu alang li bangke youth president adak Mohendro B alang li men alang li ke Phongjangre APHLC youth president lo lasi non nang litum along nelitum nangachok panangkok alamat he bangke kedam tang tarik sirket arni
ladak Hongjangri polling station along BJP atum mass joining program along ahok hepen alang litum IPSLC pan anong kejo putak si nilitum nang litum pan jopapen kan benglong rada pan pacini nang korlo athema nilitum Hongjangri IPSLC atum kedamtang MP hut sitamim ni senten nilitum haipon lo pak chok sikep so sepen nilitum ke haipon do lapen nilitum IPSLC amunit atum BJP along join dun depin pen lapen amethang atum BJP hijan angbong dap matelatum blacklist buka cibi amunit atum aku kace join dun pen alang tum IPSLC pan anong ke jo bangke nilitum pen ke proyek tung te lapen denging tung te lapen karbiang long arada atum apanta lapang ke proy nang ne tin nang ne mahu nang ne usi pini presmet pen auto makan pacini tule thodlo la non ke damtang tarik sirkep army IPSLC pen BJP ke mars dun la pen Hongjangri ke IPSLC ke atia ya tavelo Hongjangri ke IPSLC abipin lu walam ke ahok kali nilitum ladak Hongjangri apiasa long ke IPSLC pen ke inuta dunde muthe hala BJP tumang bongsi patahini ke thom kache pa join la sona kam si ke claim lapot si nang tung karbiang long adang arat setami manghunang ne nilitum Hongjangri ke dovek aku mikir tung pensi nang tung mapan pacini lo lapen ke bang jilang setami mangli tung mapan nilitum tirkip pen matening teklong pen nang tung mapan pacini tulo Hongjangri apias lo maki IPSLC hai tu jilang lapen hai vek ko ke damtang koson si ke hai makala sorting si mane hai tu po ke bang jilang MLA lapen emisi hut sitamik lasi komani atum kamang hundokok tahai IPSLC abedat loma IPSLC atum pipolo do clip BJP ahok chenam si kidum tu thei loma ku kamatha kamang ram lasong ta dokok tahai sitamik lake kapacobai rada pan kapamanghu laso at Hongjangri atumon pen along kaprek sitamik kachuparo ka iji ke ponji po bangke la bangke BJP tum taklem nang ne la pen kambiang long rat la bangke mahunang ne IPSLC pen ke la ke inutta kidon bangabe mothe BJP tum amethang hiana masi joining amunit abi ong sila tum BJP hiana masi patahini ke thom tu kachik ko kam se klem chok lalo la pen nona bangke presiden le papening jik tuna alangli opini ke puji untuk nilai ini tarik hi apa yang seklo ini tengah press meet kan nangkop pada nang tembang rangke bang nang cupan nangkop alam tiga lapu hello kedang tang tarik sirkep BJP tengah Hongjangri patwa klamalong mass joining bilo labang so mass joining ki biolong alang litum ketan tak angkur gawelam made IPSLC ke dak atia at amelo busi alang litung kaniye bos tabe litung BJP pen bangke thai tum IPSLC pen bangke tum inut tajon nonde alang litung mo alang li puson thak thak si BJP heyang si alang litung patah ini ke thom joining ke damtang da joining non ta joining alang litung ni pham phun chikor sesat made ni litung kutu pachikku patah ke ong BJP ku tu litung mikrija tu yang pru pusi alang litung ni phanang phun chikori lasi lason angkur kawelam ke karbiang long arat tamang hujunang ne ilitum Hongjangri rat dia delo khamrain kompetensi rat dia delo litum district thom akar biarak inglong asoras tame labang solam ke kroidunang ne bisas dunang ne lasolam angkur kawelam ke tham tabalam ke tham tap hekti galam lasi litum dak Hongjangri IPSLC komiti ben ga litum lasolam kaninje lasolam kapacit hang abangan litum condemn itu mah IPSLC team mengge lasi lason alam kan ini dem ni abang sini anutin apas ta chuningri lapen eson nursing tim sar alang ni diputu Hongjangri kan ni helo nangka honai alang ni dipu koson situm Hongjangri phanaka hono labang alang ni cuma hapabini abhima alang ni itum dak Hongjangri lo PHC hem high SDC din hutan ni itum dak itu lang ni tum non lang jonong ma lang bia lang sini tum juna aku duthulang Hongjangri long sub center mitigar do Hongjangri sarfa nai hon plute kupi posin non pinyani sub center mitigar ke peng ngada la laba morsing timung ta cuma thapa mini
พยังได้รับพันอีกความเพลิดอินุดได้นี่พันเกลังวงตัวเล็กเจ้ากับนี่รัฐพันตะลางนี่ดาสิละหายลำกันยี่ตับกันไงมองสิ่งที่มึงสารสตาเป็นนามิตาลำบอยชิปีนี่คนนับสิตุมันกันวันมาคอนซิลไอสกิมดักนักเกลือร็อกเกอร์โอเปนสเตอร์สิเวลันมองสิ่งที่มึงสารนักปีเกalang li chupinda ali ta ne sinagi pipu ali nangi pigalai gali babdu da chini rong sor chini le ta hai sisa minute tu mana chini laga UPDS peace record lamdong chit to po alang li inghon do pota hamren constituency amune fan contract pino alang li pipe ki pigali alang li methanga su po phasin contract chipi la tong thongyang re rat ba hamren constituency rat fan kang hol ma la so lam da alang li lamwang chipi tha la an sini bilang the inton prong kalon Segan chicken tak punya. Cilik pen. Top curolo. Kecengsi ke la press meet media mitu bitum mantap ni suri-suri kardom pilo angkung dak kelang pot. Pasini tu lo bangsu kecopanan kok alam kegala puhelo. Memilih perang jauh alam tentang tantang asal tak taksi ni ka ipu dunji bangalalo. Pasi ahopet ke damtan terus seket la masuk mas joining la BJP dan KB pon adi malong ni tu makan la IPSLC ke hongyang riau IPS angkang lo ke indut tawelo pula bangsa dino si ni ka daman ko la bangsa dino indut tawelo pula tante syutu pinia ni dak cetong presiden secretary pension wak la bangsa BD sar ka du ka dak tung ka bacin teng le ko te la hai tum dut edoma ko bangsa ni ke cesi punang ko la si labang su alam ke awilo potante ladak pasti kacubai ke kelandang pasti di mana lo nasi labang son kacubai me graduate pan kacubai bang ke ington melu bang milihin dengan kipu bang nasi ahok alam ahok thanut katen kacubai alam ke alam tuhan sekali nasi la asamis tu basalam tepu misa kota keng suti pu kacubai ke adi tinggi dadi nasi kacubai bang ke ington melu nasi ahok lo mahajong ni lipran presiden menethan lo labang su hongyang ria long ta ko an si ka develop ma ka develop le ma ke tum se theklo hongyang ria hawara ta asi lang nang pisita yang tum han inu da porti ke thason ha si yang tum da hongyang ria phanta lang nang ki pi long chot nang pi chot lo long chot ke do rap lo sta nang nang long na lo potang te la develop ulo ma pasini ka ta nang ko lo asi a hoppe do bang lam potang te la da ade ma long inu pa hin han ki pi te na jo ching thur ulo Rakan rap ulo ko bangke kalger ngi ko bang ngi di panta em sar panta alang ni panta mane alang ni padep loi patang te rat phan pe long sar bang si ka develop ko si tu gam the chodi nasi inut ka KSA Hamren District Committee KSA Jameson Timung Arwatum Pherangki Amai Kangni Jerkindeng Digital News Forum Asai Hemalong KSA Hamren District Committee Atumpen Pherangki Amai Kangni Labangso Pherangki Amai Kangni Nangkoki Kidamtang Niphai Kresi Ningkan Surihinira Inkoira Pho Arni Korkanthi Constituency Phong Birik Along Karbi Anglong CEM Public Interaction Amayalong Harakat LAC MLA Dor Singrong Hangpen Mimi Hinono Alam Katisong Apin Po Tumaphan Karbokdun Mate Ingcham Aphuka Henopu Katisong Asongja Atumaphan Kipudun Tot Aputak Patumi Niphai Cricket Home Ningkan Surihinira Inkoira Pho Arningkang Sam Philangpi Towar Krong Thomalong MLA Dor Singrong Hang Amipi Kekai Ajok Puthot BJP claim bang atumta PGR VGR aputa katesong asongja lit songrong par lapen arisang khotuma phan ami phike kai aputa KSA Hamren District Committee amaipu ren sing tirangpet ningkang samsi chepaklangpo lapen katesong asongja atuma phan BJP claim bang atum meme henono alam karbok tap kasorsa thapke kilu kachepaklang loputa arbokpo Lapen Halapu, Amreng Constituency along, Mondal Committee along, KT also Ramesh Chohanaphan, Maipu, R. Pukepeke, Chokche Pusi, KSA, Hamren District Committee Maipu, Ren Sing Tirangpen, Pachinipon. Mokoy Lumpen, Nangkelo Berta, Kohelat Milik Report, Karbianglong News Channel. Nasi ini nutung, lada, herangkia mereka hang nangkop, labangke, kedamtan Niphai Kresi
January 11, 2025 labang Sorni Korkan Sialong CM Public Interaction Program naswa a program day on lasi hala so program aku Haurangkap MLA ake hai do singrong kan sekame cetong duno kacetong duno halada la public interaction program tu siki ki hok kono abelar lo ke setame hala so program ta ikana banke alang tu cetong te pilo hala so program amen ki irpen la program ki tu hala so online kan ni banke cetong te pilo sini itu karbilo chale song hin banke jong lo athe public interaction a program bulutante lada public itu makisung dan keceng lo di magenai lai di alam setame kacetan kacing di monai amai setame kala so abang cibi koksi Vijaya apa Vijaya kace song ake hai di song par kencing lo tenang dak song japun cisong bong bang bong ho mandunya ni kan setame laso kacisong pe karbiang lo mas konsil kung setame hangnata pacul pitek kere ajo ini si alang itu di korong sepilong setame kedam kan hai hinia ni lit song rong kan kencing lo dan omdung dak song japun aji bejingti lai hui pen kedam along itu la son side ono setame ala public interaction a program along te dorsi ngokan MLA horakan MLA alang ni jumeme juno no ason kaciso ngokan kipu bangke nilitum kargi jali song hin kan bangke ninduk pik khanya athe hala so jumeme juno no kipu koncak takalila nono bangke api mi hejo la BJP Jiwa Morcha boleh BJP yang situ alang itu bangke non kiklan itu bangke linsong roka ame pike kaya sonsi alang itu la sona saisi deng lasi linsong roka ke inu alang ke adharon namuni alang ke MLA takali MP takali MEC takali inu kacesong asong jap pucok pulutai te non kacari ong a BJP atu di hu dili dispur di fu cari jet pada setame labangso eviction claim itek heret apot kacit hera ni apa cidi koksi alang ame pike kaya bangke alang itu kamar hak BJP Jiwa Morcha pun kamar hak kelilep Apollo masih nilihin kan jauh dulu. Lasi, nona pun alam itu cukup heran sekali. Jadi BJP pen non ningkan kepkrip hoke play ko naga cari setame karbiang long kan hempre ke BJP kacari aku sige long pon. Kupen cengok asong kacir cakdo lo. Long leg atu ya boy setame inci sita karbiang long leg pite ku siam doktor dulera ngakang setame ame abang tiro masih kadin dia teng no acet kau kali dak randa si alang pihak kasarlan setame halai tak icundin kali setame ini kaceso abangku atu makan injam apuka hello ani juga ciri tu Indon MLA kaninji nagi abang ku bali labangke nitum kan bicara ya sompel bangke nindung lo lasi pini nitum setame tim
kan dia long kacari atau makan nilitung apa so presmi la long per nalitung kan tuning di long pini pel bake nalitung sitame inut kan dia hey pan kacing hon tarbia hey pan si keklem usia nalitung sitame cipulo lasi lit song long parapan amin cike kaya bake nalitung tong nalitung basi nilitung kan bilo jaga song himpe tuning di Pinia berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak mi